Shwmae bawb a chroeso nôl I taro gyda ni. Wel heddi fi'n mynd i'r darlleniad mis Mawrth 2026 I chi. A ni'n mynd I edrych ar egni'r mis. Ni'n mynd I edrych ar sialens y mis. A ni'n mynd I gael gair bach o gyngor. Jyst i'n helpu ni drwy'r mis. Diolch ysbryd, croeso mewn. Gewn ni please ysbryd egni'r mis. A egni'r mis yw'r 10 o gwpanau. Nawr mae'r 10 o gwpanau yn gerdyn lyflu, Dyma'r cerdyn tulu, dyma'r cerdyn mwynhad, Mae'r 10 o gwpanau yn teulu hapus, cartre hapus, Dyna'r carden yw hon fan hyn. Mae fe'n gerdyn o aeddfedrwydd yn emosiynol, mae fe'n gerdyn sy'n dangos sefydlogrwydd yn eich bywyd chi, So dyna egni mis Mai, a mae hwn yn egni lyflu, Mae'r 10 o gwpanau yn egni arbennig, Llwch chi byth cael carden yn well na yna, really, heb law am yr hael, I weid, mae mis ma mynd I fod yn mis really dda I chi, Lyflu, diolch ysbryd. Waw. Eich sialens chi yw hwn. So, eich sialens chi yw'r 10 o benteclau, Neu'r 10 cinog, fel fy'n gweud ar y cerdyn yma. Mae hwn hefyd yn gerdyn lyflu, Mae'r 10, gael 20 fan hyn hefyd, Mae'r 10 o benteclau yn siarad am cael digonedd o bopeth, Falle hyd yn oed ormodedd o bethau fan hyn, Gormodd o arian, cymaint o arian, le chi lli gadael arian I genhedlau sydd I ddod, Mae hwn yn siarad am lot fawr arian. Mae hwn yn dod lan eich sialens chi mis yma. So felly bod chi'n timlo falle bod dim digon o arian gyda chi I adael eich tulu yn mynd mlaen, Felly bod angen I rai chi edrych mewn ar, edrych ar siwriant bywyd fan hyn, life insurance. Mae angen I rhywun, mae rhywun mynd I fod yn edrych ar bethau fel yna mis yma, Hwna'n iawn, os chi moyn neud na, cyrwch mlaen I neud e. Ond eich sialens chi fan hyn yw styried faint o arian sydd gyda chi'n barod a faint o ormodedd o bethau sydd gyda chi'n barod. Mae teimlad I fi fan hyn, falle bod rai o chi ddim yn sylweddoli pa mor lwcus I chi, a mae angen I chi I ddangos ti'n mynd bach fwy o ddiolchgarwch wedyn ni am beth sydd gyda chi mis yma, So mae fwy da chi na beth chi'n meddwl, boys, Falle bod rai o chi a fwy arian yn y banc na beth I chi'n meddwl, Mae'r cerdyn ydi hedfan ar llawr a fi oli. So falle, fel I fi'n gweud, bod rai o chi ddim yn deall faint o arian sydd â chi, neu ddim yn deall faint o bethau da sydd gyda chi yn eich bywyd, a mae amser I chi nawr I ddangos mach o ddiolchgarwch am felly beth sydd â chi, rai o chi. A'r gair o gyngor wrth ysbryd am y mis yw'r 8 o gwpanau. Mae hon yn gweithio fi, mae rhaid I chi symud mlaen o ryw sefyllfa yn eich bywyd chi, Ni wedi cael y thema yma am mis neu ddoi, o angen gadael pethau ar ôl. A mae hwnna'n neud synwyr achos ni mewn blwyddyn 1 nawr, So mae popeth yn newydd o hyn mlaen am y 9 mlynedd nesaf, Ni'n setio lan pethau nawr yn y blwyddyn yma, 2026, mwyn cario ni mlaen am y 9 mlynedd nesaf, Mae'r cylchoedd yn dod mewn 9 mlynedd. So, pan I chi'n cael cerdyn fel hyn, mae fe'n gweithio fi, mae angen I chi symud mlaen wrth rhywbeth a gadael rhywbeth ar ôl fan hyn, Dyna'ch neges chi wrth ysbryd. Lyflu, waw, Rhaid, beth fi'n mynd I wneud? Fi'n mynd I eglurhau'r cerdiau myna'r gyda dec gwahanol, jyst I gael tyma bach fwy o neges I ni am y mis, Ond mae fe'n edrych yn mis lyflu. Mae'n edrych yn mis really dda ar y foment, Mae'r cerdiau yma yn gerdiau lyflu sydd wedi dod mas I chi am mis Mai. Mae'n edrych yn positif iawn, Ond bod angen I chi symud mlaen wrth rhywbeth, falle gadael rhywbeth neu rhywun ar ôl mwyn symud mlaen. Be sydd gyda ni gyda 10 o gwpanau yw marchog y Fynd fan hyn, Mae marchog y Fynd yn farchog tanllyd, mae fe'n mynd am gwmws beth mae fe moyn, So beth bynnag mae fe'n dod I feddwl at, mae fe'n mynd am a fe'n cael e, Mae fe'n egni llawn pasiwn, mae fe'n egni creadigol, So falle bod chi'n neud rhywbeth creadigol ym mis Mai fan hyn, a
mae'r egni yma yn egni o symud mlaen, mae fe'n egni o symud. A i fi, chi yn egni'r deg o gwpanau yma, a mae hwn na i chi, ond mae angen i chi symud mlaen wrth rhywbeth fel bod chi'n gallu gwneud y gorau o hwn. Dyna'r neges sy'n dod drwyddo i fi fan hyn wrth ysbryd nawr. So mae angen i chi symud mlaen gyda rhywbeth. Gewn ni nawr, please, eglurhad ar y deg o fentyglau, please. A beth sydd gyda chi fan hyn yw brenhines y cleddyf. Mae brenhines y cleddyf yn gwybod gwmws beth mae moyn, Mae'n gweld yn glir uwch ben y cymylau fan hyn. Mae'n gweld popeth yn glir. A mae'n defnyddio y cleddyf i dorri mas beth sydd ddim angen arnyddi yn ei bywyd, fel bod i lli symud mlaen yn glir, a mae'n edrych tuag at y dyfodol fan hyn, So mae angen i chi dorri pethau mas, a mae'n dod nôl i gadael pethau ar ôl, Mae rhywbeth da chi yn challenge mis Mai, bod angen i chi dorri mas fel eich bod chi gallu symud mlaen, a fel bod chi gallu gwneud y mwyaf o'r egni deg y cwpanau yma, Ac mae'r egni yma yn egni lyflu. Mae fe'n egni o bopeth i chi moyn, bwys. Bopeth gall unrhyw un moyn mewn bywyd, Na'r fath o egni. So mae angen i chi dorri mas na'r gyda brenhines y cleddyf fan hyn. Torrwch mas beth sydd ddim angen arnoch chi ragor. Byddwch yn glir. Newch yn siŵr bod chi'n gweld yn glir beth chi moyn mas o fywyd. Torrwch mas beth sydd ddim yn iawn i chi a gadewch e fynd. Gadewch ar ôl. Fel eich bod chi gallu symud ymlaen yn bositif. Diolch ysbryd. Gewn ni plis eglurhad ar yr 8 o gwpanau yma. A beth sydd gyda ni yw marchog y pentyglau. Marchog y pentyglau yw'r unig farchog sydd ddim yn symud yn gyflym, So chi'n goffo gadael rhywbeth ar ôl fan hyn, neu gadael rhywbeth i fynd, neu symud mlaen wrth rhywbeth. Ond mae rhaid chi'n neud y gam wrth gam, bod yr egni yma gyda chi, gyda marchog y Fynd fan hyn, yn egni o symud mlaen yn gyflym a mynd at beth chi moyn. Allwch chi'n neud yna, ond beth chi'n gadael ar ôl, newch gam wrth gam. Dyna'r neges fan hyn. Smyndwch mlaen i fynd at eich deg o gwpanau chi, i fynd at y bywyd lyflu yma, Smyndwch mlaen, ond byddwch yn ymwybodol bod angen i chi adael ty beth neu ty pwy yw'r person neu'r sefyllfa yma. Y rai chi'n gadael ar ôl, newch gam wrth gam, fel bod e ddim yn dod felly mach o sioc iddyn nhw os ta person yw i nhw, Achos smoch chi moyn bod yn gas, wrth gadael rhywun ar ôl, ond chi moyn symud mlaen. Mae stori o symud mlaen fan hyn yn glir, A fel fi'n gweud, ni wedi cael hwn am cwpl o fisoedd nawr, os chi'n edrych nôl ar rai o'r hen ddarlleniadau sydd gyda fi ar y sianel. Mae'r egni yma o adael pethau ar ôl mwyn symud mlaen, a fel fi'n gweud, achos bod ni mewn blwyddyn un, mae fe'n gylch nawr newydd yn dod mewn i ni, a gallwn ni symud mlaen i'r cylch newydd yma o 9 mlynedd, Wedyn ni fan hyn, os ni'n edrych ar hwn fel cariad, mae cariad yn edrych yn rili dda. Os chi mewn perthynas yn barod, bydd eich bywyd teuluol chi yn rili arbennig ym mis Mai. Os chi'n edrych am gariad, gallai fod rwy'n llawn pasiwn, rwy'n sydd yn greadigol yn dod mewn i chi fan hyn, a roi'r bywyd yma o hapusrwydd a gorfoledd i chi, a gormodedd o bopeth. Eich sialens chi fan hyn mewn cariad yw gweld yn glir yn gwmws beth i chi moyn mas o gariad, a beth i chi moyn. Falle bod chi wedi meddwl gormod am arian yn y gorffennol rai o chi, ond mae rhaid chi weld yn glir yn gwmws beth i chi moyn nawr so hyn, a falle nag yw'r arian yna cweit mor bwysig a beth o'ch chi'n meddwl o dde. Cwbl flynyddau yn ôl, hyd yn oed, A wedyn mae rhaid i chi symud mlaen mewn cariad, gam wrth gam i ffindo'r cariad newydd yma, os ych chi'n edrych am gariad, neu os ych chi mewn perthynas yn barod, mae angen i chi symud mlaen mewn rwy ffordd gyda'ch perthynas mwyn creu y teimlad yma o fod yn just llon a hapus a bod popeth gyda chi moyn mewn bywyd, Diolch ysbryd. Os drychwn ni ar hwn de fel arian neu gyrfa neu busnes wedyn ni, popeth yn edrych yn rili dda i chi ym mis Mai, So os chi moyn dechrau busnes newydd, os chi moyn dechrau rhywbeth creadigol, mae'r cerdiau yn edrych yn rili dda, Os chi moyn dechrau rhywbeth creadigol newydd,
Gallwch chi symud mlaen fan hyn i wneud na mis Mai, okay? Mae'n edrych yn really positif. Pidwch becso gyrmodd y Marian. Odych i chi moyn creu'r arian yma sydd mynd i fynd â chi mlaen a edrych ar ôl eich tulu chi am genhedlau i ddod, okay? Ond pidwch dod i popeth ar hwnna y mis Mai, okay? Mae mwy pwysig y mis Mai i chi weld yn glir am le chi moyn mynd a beth i chi moyn wneud, okay? Dyna neges mis Mai pan mae'n dod i arian a busnes a gyrfa fan hyn. A wedyn, mae rai chi adael rhywbeth ar ôl sydd ddim yn gweithio yn eich gyrfa chi felly ar y foment. Dim bod fi'n gweud pidwch gadael swydd os nag rwy swydd arall ydych chi fynd i, okay? Ond fi'n gweud mynd hyn, mae angen i chi adael ran o falle eich busnes neu ran o'ch gyrfa neu eich swydd tu ôl i chi nawr. Mae angen i chi symud mlaen fel bod chi'n gallu cael hwn. Okay? A mae fe'n rhywbeth creadigol i lot o chi sy'n gwylio, okay? Achos mae'r marchog y Fynd fan hyn yn farchog creadigol sy'n licio symud yn gyflym iawn. Ond mae rai chi adael pethau fynd gam wrth gam. So felly bod chi'n dechrau rhywbeth ar yr ochr, okay? Felly bod chi'n dechrau busnes bach ar yr ochr. Allwch chi ddim rhoi popeth lan i wneud e'n syth, ond allwch chi ddechrau gweithio ar y busnes newydd yma, tra bod chi dal yn gweithio yn eich swydd, okay? Mae lot o'n i'n gwneud pethau fel yna, a dyna'r ffordd i adeiladu'r busnes newydd yma, heb roi lan yn gyfan gwbl beth sydd gyda chi. Bod chi'n mynd i symud mlaen o hwnna, okay, yn y dyfodol, mae rai chi'n gwneud pethau gam wrth gam, achos mae eisiau nhw'n i gyd i fyw, okay? So ni gyd yn deall na, a llwch chi byth just gadael swydd a just gweud, o, na fe fi wedi gorffen a gen i weld beth bydd yn digwydd pan mae biliau ydych chi a tulu edrych ar ôl a popeth fel yna, okay? So mae'n bwysig bod chi yn cymryd popeth gam wrth gam nawr fan hyn, okay? So dyna neges fyna i chi. Os drachwn ni ar hwn fel iechyd, wedyn ni mae'ch iechyd chi mynd i fod yn rili dda. Chi'n mynd i wneud rhywbeth ym mis Mai, neu chi'n mynd i ddechrau rhywbeth sy'n mynd i symud chi mlaen gyda'ch iechyd, a sy'n mynd i wneud chi dimlo cyment yn well. Falle bod e'n mynd i gosti mach o arian i chi wneud, okay? Ond chi'n mynd i weld yn glir le chi'n mynd gyda'ch iechyd chi. Falle bod rhaid i chi roi mach o arian, falle bod chi'n mynd i ymuno â gampfa, neu falle bod chi'n mynd i cymryd supplements neu rhywbeth fel yna, okay? Maen nhw'n mynd i gosti mach o arian i chi, ond chi'n mynd i dimlo'n well o'i achos nhw. Mae rhaid chi symud mlaen o fel o'ch chi'n byw fan hyn. Mae tymlad y fi fan hyn, mae'r daith yma yn eich iechyd chi. Gadewch fel o'ch chi'n byw i fynd nawr, a symudwch mlaen gam wrth gam, gyda bywyd lot mwy iach yn mynd mlaen, achos byddwch chi'n tymlo'n well a byddwch chi'n tymlo yn fwy llon yn eich hunan fan hyn. Okay? So mae hwnna'n really bwysig i chi. Okay. Dyna'ch darlleniad chi am mis Mai. Mae'r symud mlaen mae'n bwysig, okay? Gadael rhywbeth ar ôl fel bod chi'n symud mlaen. Mae egni'r deg o gwpanau gyda chi am y mis, okay? Egni lyflu. Mae fe'n egni positif, llawn cariad, llawn popeth emosiynol da, okay? Mae mis Mai yn edrych yn fis arbennig i chi bwys, okay? Be fi'n mynd i wneud ar i orffen y mis, fi'n mynd i wneud rhywbeth bach gwahanol, fi'n mynd i gael cerdyn anifail i chi, okay? Anifail ysbrydol. Beth yw anifail ysbrydol mis Mai, please? Okay. A beth yw hwn yw'r morfil, okay? A mae fe'n gweud canwr ar y brig, okay? So rhywbeth creadigol, felly bod rhai chi'n dechrau canu neu performo neu rhywbeth fan hyn, okay? Ar yr ochr. Chi ddim yn gadael eich swydd yn gyfan gwbl, chi'n neud pethau gam wrth gam, ond felly bod rhai o chi mewn mas a chi'n mynd dechrau canu, okay? Felly bod hwnna'n neges i rywun sy'n gwylio ar y foment, okay? So be mae hwn yn gweud yw, mae'n sy'n lysys i yno. Be mae hwn yn gweud yw, canwch cynnion sy'n gwella'r byd, okay? Canwch cynnion sy'n gwella'r byd. Ymddiriwch yn eich greddf achos mae fe'n hala chi ar y trywydd iawn, okay? Gall dim byd eich stopo chi, na'ch cadw chi o beth sydd angen i chi wneud, okay? Stepiwch mewn i'ch greddf a'ch pŵer sydd yn eich ysbryd chi, okay? Stepiwch mewn i'ch ysbryd. Stepiwch mewn i'ch ysbryd pwerus nawr,
okay? Achos mae fe yno chi gyd. So, beth bynnag i chi wneud mis Mai, boys, ymddiriwch yn ysbryd, ymddiriwch yn eich greddf eich hunain fan hyn, achos mae ysbryd yn mynd â chi lawr y trywydd iawn yn eich taith bywyd, okay? Diolch bawb, os chi wedi joio'r darlleniad, gadewch fi wybod yn y negesion isod. Cofiwch rai bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel, mae pob peth bach fel ych chi'n neud yn helpu fi. Joiwch mis Mai. Os oes diddordeb gyda chi mewn darlleniad personol, mae'r wybodaeth i gyd isod. A tan tro nesaf, joiwch mis Mai. Smydwch mlaen, joiwch egni'r 10 o gwpanau yma. Okay? Mae mis Mai mynd i fod yn mis lyflu i chi. A dechreuwch rhywbeth creadigol newydd, achos mae fe'n mynd i ddod ag arian i chi, a chi'n mynd i rili joio'ch bywyd. Diolch fawr, tan tro nesa, joiwch y mis, a welai chi yn y darlleniad nesa.